putôh syedara-syedara ulôn tuan banmandum, bak watée nyang beurbahagia nyoe dan bak saát nyoe kamoe ka troh lom keunoe u Aceh TV, di Studio 2 Aceh TV, ka troh kamoe untuk kamoe jak bi hiburan lagée biasa. Ya, beutôi. Hiburan seni tradisi biasa nyang kamoe bi keupada saudara-saudara di mana pun anda berada. Berada. Okey. Mudah-mudahan pada malam nyang berbahagia nyoe, lôn tuan bersama Syekh Sofyan dan ngon sidroe teuk berhalangan, karena inoe halangan bak ureuëng agam kana. Oleh karena demikian, tapi kamoe tetap semangat untuk tabri hiburan-hiburan melalui ratoh bak watée nyang berbahagia nyoe. Alhamdulillah, pujoe keu Allah nyang Maha Meugah, Maha Kuasa. Geutanyoe disinoe lam bumoe Allah, hai rakan meutuwah, rahmat dum teuka wajéb geutanyoe tapujoe Allah lam jeuet-jeuet saát, bék tuwoe gata peue nyang tapeubuet ngat jeuet faedah. Baca bismillah, yoh phon syedara. Deungon beureukat tabaca bismillah. Beutôi, beutôi. Alhamdulillah, Allah bri falah. Beutôi, Syekh. Neukabul doa oleh Po teu Allah. Ya. Kareuna ngon ikhlas lam hati gata, bukon paksaan dari hamba Allah. Kareuna Allah teungku keureuja, peue nyang tamaksud neubri lé Allah. Kareuna kon jalan salah, nyan jalan beuna. Oleh kareuna nyan, rakan meutuwah, Allah, Allah, Allah. Nyan baca bismillah awai phon mula. Kadang neujak u blang, hai abang meutuwah, phon parang neuasah, bismillah beuna. Tamat goe catok, taseukok bagah, keudeh bak tanoh wahé syedara. Óh ban tamulai kheun nama Allah, meunan cit ulah ho laén keureuja. Kadang aneuëk-aneuëk kamoe nyang beuet di dayah, nyan baca bismillah, cit sabe lam na atau adék-adék lôn amphon Dolisyah nyang jak kuliah, wahé syedara, tajak u laôt ngon bot talangkah. Watée tatarek gah, bismillah beuna. Óh watée tabeudôh, tabeuôt langkah, takheun bismillah, wahé syedara. Deungon tamohon tanyoe bak Allah, baca bismillah iringan doa. Peue nyang tamaksud neubri lé Allah, kareuna hana boh bah lam hati gata. Beutôi, beutôi. Nyang taboh rahmat neubri lé Allah. Ya. Raya paidah, aneuëk muda, bah peue tamulai kadang peue kisah. Alhamdulillah, nyoe ka na laba. Nyang hana geubi, hai abi meutuwah, nyan baca bismillah, nyan bak buet desya. Miseue bak meujudi, nyan keuh jih meuleupah. Bék neujak kheun bismillah bak tuléh-tuléh angka. Beutôi, beutôi. Peulom bak péh batée teuntée that gagah. Nyan hai rakan meutuwah, buet larang agama. Hana geubi kheun inan bismillah, nyan kareuna buet salah, wahé syedara. Tapi buet-buet nyang gét peunteng meuleupah, takheun bismillah, wahé syedara. Meuseu ka na raseuki neubi lé Allah, alhamdulillah, tasyukur beuna. Nyoe keuh nyang peunteng paleng that jeulaih, nyang phon kamoe peugah, wahé syedara. Jinoe ho laén tajalén kisah, bacut tapeugah dawi ngon dawa. Bukon lé tayang bintang 12. Pakon? Cahya ka leumah lam awan mega. Ramé that manusia lam bumoe Allah, le meuparikah deungon syedara. Beutôi. Le dawa dawi teungku meutuwah. Nyo. Baik pun aneuëk ngon nyang ba seureuta poma. Óh ban takalon cit le that ulah, kareuna teungku meutuwah iéleumé hana. Boh peue neumeuceukat nyan meunan ulah. Pakon? Dum tanoh wakaf item cok teuma. Beutôi. Padahai ka geuwakeuef dilée lé ayah. Beutôi. Geujok keu meunasah ngon rumoh agama. Item sungket lom aléh pakon ulah. Allah. Nyan ka dipeugah meusurat hana. Beutôi. Meunyoe beutôi na dilée geuwakaf, taci peuleumah pat dali tanda. Beutôi. Padahai ureuëng awai kon jawai hai ayah. Bi cukôp that jeulaih ureuëng meuagama. Nyan óh watée geubi sibideung tanah, óh watée geuwakaf surat cit hana. Geujok keu biet-biet ngon kareuna ikhlaih. Allah, Allah. Keudeh bak Allah geumohon doá, beujeuet tanoh lôn nyoe tanoh seudeukah, ka ulôn wakaf keu rumoh agama. Teutapi di aneuëk ladôm nyang kureueng warah, hai teungku meutuwah peulom tan agama. Ditem cok pulang, hai abang meutuwah, dumnan keuh ka leumah óh akhé masa. Wahé aneuëk lôn, nyoe hamba Allah. Beutôi. Dideukah oleh ayah yoh masa lama. Nyoe. Meunyoe bi tacok nyan tanoh wakaf. Nyan nyang ka susah. Sayang that ayah neueu dalam pusara. Beutôi, beutôi, beutôi. Óh ban tatungket ataupun tanoh dayah, teuma di ayah meugeunta-geunta. Troh malaikat geujak ba kisah, ka ngieng aneuëk kah tideh lam donya. Leubeh that sayang hai bang meutuwah. Beutôi. Poma ngon ayah manoe ie mata. Meunyoe biet ka neucok neupulang bagah, dalam neuseurah deungon beulanja. Nyang keujeuet jinoe tanyoe kalon sah. Allah. Dum hamba Allah nyang lipéh agama, nyang kureueng iman hana peue peugah, gadôh meufarikah ngon hareuta beunda. Betul, betul. Miseue na sibideueng tanoh geutinggai lé ayah. Tanoh nyan meutuwah yum ka 10 juta. Laju ka dawa, wahé u ayah, nyang ladôm meutuwah peuék peukara. Betul. Padahai adoe aduen cit saboh nang bah. Teutapi hai ayah, ka dawi dawa, ka meuputôh-putôh, wahé u ayah. Nyoe seudeh meuleupah, nyoe meunan cara. Kheun aduen bak adoe meunoe ban ulah. Kiban jipeugah. Nyoe meunyoe maté kah meukujak hana. Allah. Meunyoe maté kèe pih bèk kajak kah, kareuna ka reupah nyan tanoh kèe jeumba. Padahai uroe jih cit ka lheueh jeulaih. Beutôi. Nyang geujok di ayah keu lôn syedara, i kah tanoh blang pih ka geupeuleumah. Nyan ata kah keupeue keunoe ka dawa. Nyan geujok tanoh blang diledek di ayah. Nyoe. Oh hana péng di kah, di eu ka kajak peugalak. Nyoe. Umong tagoe jih keu Teungku Dolah, tibarat leupah keu Teungku Baha. Oh, ka abéh. Ka abéh ban bandum hai dek meutuwah. Jilôn cuman ata ayah nyang lôn utaha. Teuingat keu gobnyan ka lheueh geumeutumpah. Ka geujok keu lôn tanoh glé jeumba. Keupeue keuh dinoe hai dek ka reupah. Nyoe. Nyan ka cok bandum keu kah, dek meunan keu rupa. Bèk tameupaké neu tanyoe taboh yah. Poma ngon ayah tayang dalam pusara. Oh. Wahé ayah lôn, ayah meutuwah, aneuk-aneuk seurah bak jalan agama. Wahé ayah lôn, ayah meutuwah, aneuk-aneuk seurah jalan agama. Hai neujajôh bak beuet keudeh u dayah, pat-pat na meugah nyan pondok asrama. Hai neujak-jak jôh bak beuet laju u dayah, pat-pat na meugah pondok asrama. Supaya aneuk nyoe jeulaih nyoe huköm Allah, dituri dumna, diteupeue beutôi, jituri salah, nyang ata nang bah direubot hana, dituri beutôi, jituri salah, nyang ata nang bah jijak reubot hana. Oleh seubab nyan, Teungku meutuwah, Allah, beukayém neudakwah, Allah, jalan agama. Allah, oleh seubab nyan, rakan meutuwah, beukayém tadakwah, Allah, jalan agama. Allah, meunyoe maté lôn hai dek meutuwah, peugah tanoh nyan keu kah nyang gét lôn pulang jeumba. Allah, meunyoe maté lôn, beutôi, hai dek meutuwah, ngon kareuna Allah di lôn bèk putôh syedara. Nyang keuh jeuet aneuk na huköm Allah, Allah, ceudah meuleupah bideueng agama, hana rôh dipeubuet nyang meufarikah. Dum huköm Allah göt that dijaga, kareuna yoh ubeuen ka tapeuleumah. Allah. Nyoe jalan nyang ceurah bideueng agama, han sampai syaitan jijak meureupah. Di tipée bagah iman jih kana, han sampai syaitan nyan jijak-jak reupah. Kana hai ayah ileumé kana. Meunyoe di aneuk hai pak meutuwah, le mufarikah nyang tan agama. Meunyoe di aneuk hana bak daya, le mufarikah ayah ngon poma. Óh maté poma teungku meutuwah, han troh di langkah keunan dijak meudoa. Allah, óh maté poma aneuk han taba, han troh di langkah keunan dijak meudoa. Tapi nyoe aneuk na tajoe bak dayah, ileumé Allah sabe beulaja. Óh watée rayeuk rakan meutuwah, Allah, dum huköm Allah di jih nyoe kana, teukeue di maté poma ngon ayah, geuwoe bak Allah, dikirém doa, jibeuet Quran di Samadiyah, lakée bak Allah amponan dosa. Hai jibeuet Quran di Samadiyah, lakée bak Allah amponan dosa. Nyang ladôm aneuk teungku meutuwah, Allah, jikhém meuhah-hah adak maté ma. Allah. Nyang ladôm aneuk teungku meutuwah, Allah, jikhém meuhah-hah meunyoe maté ma. Allah, kana hareuta nyang poma keubah, jeuet jimeureupah deungon syedara. Allah. Kana hareuta nyang poma keubah, ka jimeureupah óh tan lé poma. Meunyan tapike nyan keuh soe salah, kareuna ayah yoh ubit tan geuaja. Meuci neupike nyan nyang phon nyan soe salah, kareuna ayah yoh ubit tan geuaja. Hana geujok beuet, geujak peuleumah, dum huköm Allah hana lé geuaja. Hingga óh dudoe paloe-paloe ka meuleupah, geutah nyoe ayah nyang teungoh tatheun jrah. Oleh sabab nyan, hai neuk meutuwah, tatreun bak dayah tanyoe bideueng agama. Oleh sabab nyan, hai neuk meutuwah, tatreun bak dayah tanyoe ngat meuho punca. Oleh sabab nyan, kamoe meupeugah nyang tanoh wakah bak keubiet bék cok lé gata. Oleh sabab nyan, aneuk meutuwah, tanoh wakah yah jinoe beutajok teuma. Meunoe keuh peunteng paleng that peupah, ingat meutuwah bideueng agama. Meunyoe nyang peunteng nyang paleng that paih, aneuk meutuwah beuna bideueng agama. Peurunoe laju dum huköm Allah, tauhid ngon fiqah beudibeulaja, mangat jituri beutôi ngon salah. Ingat meutuwah keu aneuk gata, ingat meutuwah keu aneuk gata. Allahu Allah, Allahu Allah. Ingat meutuwah, huköm nyang kuasa, meunyoe geutanyoe ka.